अहनमक्तदा Mabung Taret की YouTube channel asibu thawai hapiriba khwai punamakpu koknona khurumbaga loina ikai khumnabu chari ngasi somo Eikhoi Mabung Taret na puduna laksare khangjinbada kanagadaba chayol amagi manungda pathokpa yaba yadaba potsak sing adu video asi haubadagi na loiba phawba miyeng tabiraga Eikhoi punna amatoina khangminarasi aduga hana takhiba aduga anouba video asida khangba mi oiragadi makhada comment pibirau amadi hana pabikheba sing yaorabasu comment pibirau amadi Eikhoina watloba haigadaba khang palaugadaba sing watloba sing adu Eikhoi punna khangminarasi haiba loina video asibu miyam mafamda sinajari amadi haubadagina loiba phawba miyam punamona yingbinaba nisingjari Nongmaijing hairiba korong numit asida mingonda pithok haidaba amadi mingonda yonthok haidaba polamsing adudi phau amadi maru marang asina chingba posak asi hairiba korong numit asida kanagumba amagi mafamda yonthokpa amadi pithokpa tahoide ningthokaba numit hairiba korong numit asida Eikhoi miyoibana setna inariba firol asi kanagumba amagi mafamda yonthokpa natraga pithokpa hairiba ningthokaba numit asida tahoide leibak pokpa numit tenau yothangta hairiba punamaksing asi Eikhoi taibang miyoibana hingbada changnariba khuju khulai yompak thanggol asina chingba punamaksing asi hairiba leibak pokpa korong numit asida mingonda waihanba amadi mingonda pithokpa tahoide yumcha kaisa hairiba korong numit asidana malem leipak haibadi Eikhoina leiriba ingkhol amadi yum hairiba numit asida yonba tahoide amadi leipak yonba tahoide sangol sel numit hairiba korong numit asidana sana lupa amadi punamaksing asi hairiba numit asida mingonda bandop thamba natraga isagi lan asi kaithokpa hairiba numit asida tahoide irai kori pitrai hairiba posaksing asi yonthokpa amadi mingonda pithokpa haibadi waihanbana chingba asi tahoide thangja hairiba korong numit asidadi ahingba sanga thawai panba jiba punamaksing asibu mingonda pithokpa amadi yonthokpa tahoide Eikhoi pumnamakna khangzinbigadabadi mathakta piriba numitsing asida pithok haidaba potsaksing asi pithoklabadi masa masagi yum adu nongmagi oina mayeng tarai mamanabasinga mimanaba ngamde laira talai masi khangna taibang miyoiba Eikhoina cheksin ngak sinduna chatkadabani Manipuri mana